twongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe aho muherereye hose mukaba mukurikirana iki kigishwa cyangwa se iki kiganiro kuri YouTube channel hamwe na Cecile. Nongeye gushimira buri wese ukurikira iki kiganiro kandi nkanshimira abakoze aho hantu hatukura handitse subscribe bakabasha gukurikirana iyi channel yacu. Ni by'agaciro gakomeye. Uyu munsi rero tukaba tugiye kwiga imvugo z'ibihe dukoresha umunsi ku wundi iyo tuganira n'inshuti zacu ndetse n'abavandimwe ndetse n'abantu bose bagiye batandukana. N'amagambo akunda gukoreshwa y'indangagihe cyangwa se imvugo z'ibihe, akaba ariko twabyita mu Kinyarwanda, mu Cyongereza bakaba babivuga time expressions. Yesterday, ejo hashize. Yesterday, ejo hashize. Today, uyu munsi. Today, uyu munsi. Tomorrow, ejo hazaza. Tomorrow, ejo hazaza. Morning, mu gitondo. Morning, mu gitondo. Afternoon, nyuma ya saa sita. Afternoon, nyuma ya saa sita. Evening, nimugoroba. Evening, nimugoroba. Night, ijoro. Night, ijoro. Yesterday morning, ejo mu gitondo hashize. Yesterday morning, ejo mu gitondo hashize. Yesterday afternoon, ejo nyuma ya saa sita hashize. Yesterday afternoon, ejo nyuma ya saa sita hashize. Yesterday evening, ejo nimugoroba hashize. Yesterday evening, ejo nimugoroba hashize. Last night, ijoro ryashize. Last night, ijoro ryashize. Last night, ijoro ryashize. This morning, iki gitondo. This morning, iki gitondo. This morning, iki gitondo. This afternoon, ubu nyuma ya saa sita. This afternoon, ubu nyuma ya saa sita. Tonight, nijoro cyangwa mu ijoro. Tonight, nijoro, ubu nyuma ya saa sita. This evening, ikigoroba cyangwa se nimugoroba. This evening, ikigoroba. Tonight, nijoro. Tonight, nijoro. Tomorrow morning, ejo hazaza mu gitondo. Tomorrow morning, ejo hazaza mu gitondo. Tomorrow afternoon, ejo hazaza nyuma ya saa sita. Tomorrow afternoon, ejo hazaza nyuma ya saa sita. Tomorrow evening, ejo hazaza ku mugoroba. Tomorrow evening, ejo hazaza ku mugoroba. Tomorrow night, ejo hazaza nijoro.
tomorrow night, ejo hazaza, nijoro. Last week, icyumweru gishize. Last week, icyumweru gishize. Last week, icyumweru gishize. This week, iki cyumweru. This week, iki cyumweru. This week, iki cyumweru. Next week, icyumweru gikurikiraho. Next week, icyumweru gikurikiraho. Next week, icyumweru gikurikiraho. Once a week, rimwe mu cyumweru. Once a week, rimwe mu cyumweru. Once a week, ni ukuvuga ngo inshuro imwe mu cyumweru, nibyo yavuga ngo once a week, inshuro imwe mu cyumweru. Twice a week, inshuro ebyiri mu cyumweru. Twice a week, inshuro ebyiri mu cyumweru. Twice a week, inshuro ebyiri mu cyumweru. 3 times a week, inshuro eshatu mu cyumweru. 3 times a week, inshuro eshatu mu cyumweru. Every day, buri munsi. Every day, buri munsi. Urasubiza ngo yesterday morning I watched TV. Yesterday morning I watched TV. Ejo hashize mu gitondo narebye televiziyo. Ejo hashize mu gitondo narebye televiziyo. What are you going to do tomorrow evening? Ese ejo uzakora iki nimugoroba? What are you going to do tomorrow evening? Ese uzakora iki ejo nimugoroba? Tomorrow evening I will read a book. Tomorrow evening I will read a book. Ejo nimugoroba nzasoma igitabo. Ejo nimugoroba nzasoma igitabo. What are your plans for next week? Ese ni iyihe mishinga ufite mu cyumweru gikurikira? What are your plans for next week? Ese ni iyihe mishinga ufite mu cyumweru gikurikira? How many times a week do you have English class? Ese ni inshuro zingahe mu cyumweru ufite ishuri ry'icyongereza? Ese ni inshuro zingahe mu cyumweru ufite ishuri ry'icyongereza? How many times a week do you have English class? Ese ni inshuro zingahe mu cyumweru ufite ishuri ry'icyongereza? I have English class 4 times a week. Mfite ishuri ry'icyongereza inshuro enye mu cyumweru. I have English class 4 times a week. Mfite ishuri ry'icyongereza inshuro enye mu cyumweru.